Tu as encore marché seul en méditant sur la vacuité du monde, c'est ça? Je le sais, je le sens. Viens donc me voir. Je n'aime pas quand tu es tout seul. Tu ne sais pas gérer ce que tu ressens. Et sauf ton respect, tu n'as pas le sens de la demi-mesure. Voyons tes yeux. Tu n'as pas pleuré. Et qu'est-ce qui te dit que j'ai envie de pleurer? Qu'est-ce qui te dit que je ressens encore quoi que ce soit? Alors, par où commencer? Ton ton beaucoup trop maîtrisé pour être naturel, tes yeux qui partent en l'air, ton allure particulièrement crispée, le fait que tu aies claqué la porte derrière toi. Je te connais comme si je t'avais fait, tu sais. Ça me fait une belle jambe. Deux même, avec lesquelles tu pourrais me briser, me quitter, ou même me tourner le dos. Mais à la place, tu me regardes droit dans les yeux. N'aie pas honte d'avoir envie de parler. N'aie pas honte d'avoir besoin d'un peu d'empathie, d'affection. C'est à toi de décider comment se terminera cette soirée. Seul, grelottant dans un lit aux lattes pétées, ou bien debout, bordé par quelqu'un qui t'aime. Ne dis pas des choses qui pourraient dépasser ta pensée, si tant est que t'en aies une. Toi qui représentes ma garantie de finir un jour à l'asile. Mais je t'aime, et si tu ne parviens même pas à accepter l'amour venant de moi, comment peux-tu accepter celui des autres? Bravo, tu parles comme une page Facebook bidon maintenant. Je n'ai pas peur de ton cynisme, jeune blanc-bec. Comme toute autre chose chez toi, je le trouve presque touchant. Parce que je sais qu'au fond de toi, bien au chaud, derrière ces mécanismes de défense, c'est un enfant perdu que tu protèges. Ta gueule! Il ferait tout aussi chaud à l'extérieur s'il osait sauter dans mes bras. Tu lui as créé une forteresse grisâtre et humide. Ne veux-tu pas qu'il voie autre chose? Non, je ne le protège pas. Il est enfermé dans un donjon humide où je m'amuse à le torturer un peu plus chaque seconde. Le jour où il sortira, même ta petite gueule de cul bénie se décomposera. Et les sueurs glaçantes qui couleront le long de ton crâne auront le fracas des vagues de l'océan austral. Tu sais très... Ne m'appelle pas comme ça! Je m'apprêtais à te dire que ça ne sert strictement à rien d'essayer de me dégoûter ou de me faire fuir, car je sais qui tu es. Je sais de quoi tu es capable et de quoi tu es parfaitement incapable. C'est avec moi que tu as passé le plus de temps. Je n'ai pas passé la moindre seconde de cette vie avec quelqu'un d'autre que moi-même, et c'est pour ça que je ne dois rien à personne. Personne ne te demande de compte. J'ai simplement choisi en mon âme et conscience de mettre mon humble inexistence au service de ta corde sensible. Je ne t'ai rien demandé. Tu es là, tu m'observes, tu contredis l'idée que je me fais du monde, sans avoir la moindre idée de ce que c'est que de tout détruire sur son passage, que d'être incapable de fréquenter ses proches une semaine sans avoir à les pomper comme une sangsue, Que de ne pas faire 3 pas sans refuser une pièce à un sans domicile fixe, ou d'entendre encore et toujours les rires crispants de quelques prototypes d'humains. Exactement. Ma vie n'est que souffrance, et lorsque le mal qui m'habite me laisse enfin respirer, qu'il n'y a plus personne pour cautionner le fait que je respire encore, tu m'appelles avec ton regard plein de pitié, et tu cherches à faire mon éducation. Je ne fais que répondre à tes attentes. Je suis la main que tu serres quand tu es terrifié dans le noir. Je suis l'oreille attentive toujours penchée. Je suis l'esprit plus fin et pragmatique que le tien sur lequel tu peux aisément te reposer. La personne devant qui tu peux pleurer, les bras qui ne te lâchent jamais sous aucun prétexte. Alors que faisais-tu hier soir ? Lorsque je t'ai appelé à moitié mort, écartant de toutes mes forces les barreaux de l'antichambre de la mort. J'étais là. Non, j'ai eu beau sourire de toutes mes forces, jusqu'à m'en déchirer la mâchoire. Tu n'étais pas là. Bonhomme, c'est moi qui essayais de te faire sourire. J'étais donc ta marionnette, et tu t'imagines une seconde me respecter. Chérie, tu es ta propre marionnette. Moi je suis un peu la main paternelle qui va te pousser dans la piscine qui te fait si peur. Malgré tes brassards. Il était inconcevable que nous parlions dans l'état dans lequel tu étais. Mon rôle est de t'aimer, mon rôle est de t'aider. Mon rôle n'est pas de te complaire dans un état que tu t'infliges volontairement, en te bourrant la gueule sur un... Tu devrais répondre à ce que je veux, pas à ce dont j'aurais éventuellement besoin selon la synthèse des pires sites de bien-être de merde. Et qu'est-ce que tu veux au juste ? C'est toujours aussi déroutant avec toi. Tu ne sais pas ce que tu veux. Généralement, ce sont les gens heureux qui n'ont pas ou plus de désir particulier. Toi, tu marches en permanence avec un beatmaker à la place du cœur, et tu es incapable de rapper avec. Tu es tout aussi résigné que les gens qui ont eu ce qu'ils voulaient, alors que tu vis dans une souffrance permanente. Souffrance telle que lorsque le vent souffle assez fort pour faire s'envoler ton béret, c'est pour te caresser tendrement les cheveux, et que lorsqu'il pleut des cordes, c'est le ciel qui te montre son empathie profonde. Et qu'est-ce que j'en fais de ces pseudo-considérations poétiques ? Eh bien, faisons un abri les jours de tempête. Je ne mérite pas de m'abriter.
Tu n'as absolument pas besoin d'être adorable ou monstrueux. En fait, il n'y a rien que tu aies besoin de faire. Crache sur mes considérations si tu veux, mais sors des tiennes en grande pompe, parce que je ne considère rien de tout cela comme important. Tout le monde a le droit d'être aimé, tout le monde a le droit de s'appuyer sur un pilier froid et solide. Je suis le tien. Et la seule chose qui m'intéresse chez toi, C'est, comme je te l'ai dit tout à l'heure, l'enfant qui étouffe au fond de ta gorge. Tu es censé me contredire quand je m'autoflagelle. Tu es censé me raisonner et me valoriser. mais ton petit manège ne fonctionne pas avec moi, car une fois de plus, je t'aime. Je ne ressens pas de pitié pour toi, seulement de l'empathie. Je n'ai pas d'attirance pour toi. Ma main est juste à jamais cousue sur ton épaule. Je ne tombe pas dans tes petites manipulations semi-conscientes, je les balaye juste d'un revers de la main, avant de te rappeler le seul et unique véritable chemin où creuser davantage si tu veux sortir de cette fosse publique. Et tu ne peux pas me sauver à ma place. Je sais. Merci. Petit lion. Depuis combien de temps est-ce que tu penses à l'envers en permanence? Aujourd'hui, je pourrais te citer Confucius, te faire croire que ça vient d'une page Facebook bidon, sans auteur, et tu trouverais que ces mots aussi sont bidons. Ce n'est pas parce que la majorité des humains que tu méprises s'accordent sur une phrase ou une idée qu'elle est forcément fausse ou misérable. Tu n'as pas été compris 2-3 fois dans ta vie, tu t'es monté la tête tout seul, et aujourd'hui tes multiples foulures mentales t'empêchent à jamais d'être compris par quiconque à part moi. Heureusement que je t'aime. Si la logique est une ligne droite, la tienne ondule comme un serpent. Tu dois donc t'occuper de moi. Je dois donc m'occuper de toi. Ce n'est pas compliqué de placer tes intérêts avant les miens, je n'en ai pas. Je n'existe pas, alors que toi si, même si tu mets tout en œuvre pour qu'on croie le contraire. Il y a encore de l'espoir, et tu ne veux pas mourir jeune. Chaque soir, je fais le même rêve. Je meurs. Je suis au fond d'un cimetière. Un couvercle de marbre au-dessus de la tête. Et je sais qu'il est trop tard. J'ignore tout de ce que je vais devenir. Il n'y a pas un bruit autour de moi, il n'y a personne. Et je sais que le pas a été franchi à tout jamais. Puis je te réveille et je te donne 2-3 claques histoire que le déclic opère. Mais tu continues de te faire du mal et tu revisites encore et toujours cette antichambre de la mort et tu boudes la chance même lorsqu'elle te fait une fellation. Je déteste ça! Malheureusement pour toi, mon cher, c'est pas ça que tu détestes le plus. Cependant, discuter avec toi est toujours aussi intéressant. Désolé pour ma petite crise de nerfs. Tu n'as pas foncièrement tort sur tout ce que tu dis et